Аинрал Дбар ихьӡ зху амҩаду аҿы иҵаз аӡы мҩангагақәа жәуп, аӡы рыцәцоит, 50 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Уи иахҟьаны ақалақь ауааԥсыра лассы-лассы ауадаҩрақәа рызцәырҵуан. Уажәазы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны, араҟа аӡы мҩангагақәа рыԥсахразы амуниципалтә унитартә наплак аусзуҩцәа аус руеит шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа. Аполиетилен иалху зхаҭабзиара ҳараку аӡы мҩангагақәа шьҭарҵоит, уи ашәпара 500 миллиметр инаӡоит. Насосная станциа ҳәа, учхоз ҳәа ҳахьашьҭоу ахы аркны, абра амҩа Дбар ихьӡ зху анӡа ҳааихьеит. Иаҳзаанхеит, километрак аара ҳзаанхан ҳаҟоуп, уигьы иаарлакӡаны мызкы, ҩымз реинҵҟала ихархәап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳаԥсахуа абри, нас, 500 миллиметровый иҟоу атруба, уи акраҵанакуеит, избанзар ақалақь зегьы иарала аиҳарак аӡы злароуа иароуп, насгьы убри анаҳаԥсах ашьҭахь ауаа рахь иаҳа аӡымҩангага иаҳа еиӷьхоит. Аӡы мҩангагақәа рыԥсахразы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит, аха убри аан аусзуҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәа маҷӡам. Атехника инанагӡо аусурақәа рнаҩс иҵоу аӡы мҩангагақәа аԥхасҭа рымҭакәа аҿыцқәа шьҭаҵатәуп ҳәа азгәеиҭеит амуниципалтә унитартә наплакы аӡыканал аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Кәыҵниа. Ауадаҩра аҟны иҟоу, нас, ари адгьыл аҵаҟа иҵоу уи издырӡом. Уи ҳара, нас, акартала, схемала иаҳдыруеит, аха ианымгьы ыҟоуп. Инужлак, нас уа аливневый аӡышьҭра канал уи ыҟоуп, уи уа исроуп, уи уа исроуп, нас ауаа рахь инеиуа ыҟоуп. Убри зегьы, нас, ауаҩы аӡы злаиоуа иԥымжәакәа, иԥымҟакәа иҟаҵаны, уа дцны уи, нас, аҭагылазаашьа ус иҟоу, имариаӡам ари аус ҳа ҳазҿу, ари ара, нас, атехника ықәыргыланы ижны уқәланы уцаны мышкала иузааӡаӡом. Ари ашьшьыҳәа аус улароуп, насгьы ишахәҭоу иҟаумҵар, иаргьы ахымҩаԥгашьа ҽеихаӡом аҵыхәтәан. Аӡыканал аусзуҩцәа имҩаԥырго аусурақәа инарымаданы рашәарамза 18 рзы Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа аӡрыҭара аанкылахоит, иҳәеит амуниципалтә унитартә наплакы аӡыканал аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Кәыҵниа. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иара убас аусурақәа цоит Умар Беигәаа ихьӡ зху амҩаду аҿгьы. Араҟа аусура мҩаԥыргоит анаплакы Аҟәа ргылара. Зыԥсахра иаҿу аӡымҩангага Ешыратәи аӡхагалагатә станциа аҟынтәи иаауеит. Уи иабзоураноуп ақалақь ахәҭак аӡы шроуа. Амшқәа бзиахар, аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мызкы иалагӡаны. Аха абраҟа иҳәатәуп ауааԥсыра аӡрыҭара шаанымкылахо, аусурақәа зегьы анынҵәалак, уаанӡа иҵаз ажәытә ӡымҩангага аҿынтә аҿыцахь аӡы аниарго аамҭазы ауп ақалақь аҩныҵҟа уи анаанкылахо. Уажәазы аӡымҩангага ҿыцқәа ахьышьҭарҵо иааидкыланы 14 километр инаӡоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.